cita-cita. Polisi, tentara, dokter, presiden. Encer. Bin tiang buung makan. Tapi malih sakadi mangkin karya gedé, pandemi sampun mulai hilang. Niki ning renang tiang demen. Artiné niki panggihin titiang tigang banjar, patut tigang banjar nggih. Nggih, tapi malih semangat yowana duéné yowana désa adat ayunan luar biasa. Kanti ngarianang festival motorcycle build up napi adan nika. Ujan-ujan pang nyidang kan ngaturang sesuatu di ajeng Ida Betara. Tujuannya napi? Mangda jagat ayunan sesuai dengan namanya Ayu Rahayu sareng sami. Luar biasa. Tapi malih panggihin titiang wénten semeton akéh ngrauhin niki sané mapesengan semeton, sameton. Sama ngaraning patuh, ton ngaraning cingak. Yén sampun patuh panyingak sareng sami tanpa membedakan tinggi rendahnya kasta, kaya miskinnya seseorang, ritatkala wénten wali di ajeng sami tedun sagilik saguluk salunglung sabayantaka, niki semeton ayunan yang luar biasa. Pang sing cara nyaman tiangé, ijuan. Yén sing nawang ijuan, landung bet lengkah. Né akad tegeh, cik kéngkén né. Cek one. Apa cek one nak ngigel né? Magamelan. Bu karuan ada gambar nya sing. Nah. Ini tuh. Wénten. Ini wénten Bang Yang pun. Ini cina ngayah memang ngeling. Oh. Oh. Kéné semangat semeton dini pang nyidang ja jangkep pamargin yadnya, ilen-ilen pang madaging. Oh. Wih, oh, penonton mriki, mriki, malih, mriki, malih. Nggih, niki, nak, niki kalang sakti dados niki, dados niki. Oh. Sing dadi. Oh, sing dadi nih, oh. Ya, karena yén kanti semeton malinggih ini bahaya. Adi gitu. Dagang lengis lah, yes. Adi deh. Tunggu gue makasih. Luar biasa. Penonton sangat luar biasa, raga maan keistimewaan ini di atas panggung, Pri. Nah. Dija bin maan ngalihang saih. Saja. Pang lebih semangat ya nunas tepuk tangan Ida Dané malih pisan ring semeton sareng sami. Luar biasa, Plir. Engkén. Tugusnya Dané, Gusti. Oh, engkén. Nadak nelpon cang. Engkén tuh. Ternyata cang mamisan jak Gusti ternyata. Ngawang mamisan kéngkén. Ye, encang nepuk nada bagus, Plir. Oh. Ampurang tuh Gusti. Gitu, oh. Cang. Lagan puk nyai di malam net, net tegoh dulu. Tegoh engkén. Oh, enet lagane. Eh, cang sing nawang nak ci nepukan. Aman moné sasih cang. Bukan sing ragane nenek ci ne bas tegoh di lemo. Kayaknya ragan sugro tuh Gusti. Mungkin ragane bas sibuk, Plir. Sibuk engkén. Masan ujan-ujan kéné, Plir. Sing tepuk, Plir. Apa? Yén cara di jaba sik cang, Plir. Di matan batis sida mesti tai kéngkén carane ngonen pang alus. Oh, kena ci. Aturang pang Ida uning. Pang Ida uning. Begitu. Makanya Gusti, ampurang tuh Gusti, nika di penyurian cokor duén daging ee tuh. Bahasa apa tuh matan batis penyurian cokor? Mungkin cara pang alus sih. Ya kita sing perlu alus, tuding ini udah ngerti. Contohnya. Oh, lewat nu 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 nu. Oh, montok ke pengerti. Kadang cang Ida kalpede ternyata sing. Ya, nak Ida welcome. Saja pe juan bisa ogen gitu. Hah? Inyak juan sun ngigel dot makan apa? Nah. Tanyane cang betutu. Betutu. Beguling. Beguling. Besiap. Besiap. Tanyane kakenya. Ampurang atuh tiang vegetarian nika atuh. Vegetarian engkén. Cang sing dadi nar bebean. Be kayu maksudnya? Sing dadi nar be. Oh, sing dadi nar be. Cang dot ngidih telur mata sapi, kéngkén carane ngomong pang alus. Telur mata sapi. Saja kekenyang Gusti. Ampurang Gusti, tiang jagi nunas adéng panyuran banteng nika tuh. Ija tekané telur mata sapi adéng panyuran banteng, beserem tuh. Coba alusin. Telur mata sapi. Yén teluré apa? Telur apa? Adéng. Mata? Panyuranan. Sapi? Banteng. Telur mata sapi? Adéng panyuranan banteng. Serem gitu. Tapi né zaman cang nepuk, Plir. Engkén? Alit-alit liu padang piak, Plir. Oh. Né ada selek main tali, Plir. Oh. Swastiastu. Swastiastu. Oh. Oh, lén ya. Lén, lén. Uling, uling udang apa kena, Bang? Kena. Calon lanang mula adil. Coba takon ada. Swastiastu. Siapa saya ni? Niki? Mama. Sira? Rama. Iya. Aduh, galak-galak sih. Rama, Rama. Niki? Wisnu. Arta. Arta. Niki sira saya ni? Catur. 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 Catul. Oh. Oh, catul itu motor, motor catul. Eh, cetul ada itu. Catur. Oh. Nggih, oh, catur. Nggih. Nunas majeng ring Arta, Rama, dan Catur. Tolong naik ke atas panggung nggih, karena niki wénten dari dikasih uang 50.000. Dari Yowana Dwi ini. Dari Yowana Dwi. Niki sekarang niki serius niki. Karena Yowana sedang melihat bibit-bibit yang akan melanjutkan perjuangan beliau. Nah, nih, bangun sih, nih, bangun sih. Nak kau budal sih. Kau budal. Coba, Rama. Bertiga, bertiga. Bertiga. Ayo. Ayo. Ayo, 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 ayo. Arta, Arta. Arta. Berdua, berdua, berdua. Berdua. Arta, Rama, Catul. Ah, Spiderman lagi satu, Spiderman. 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 Ayo, maju. Nah, zaman jani, zaman jani, semua perlu bukti, alit-alit nagih bukti, cén pes nih. Ah, niki uangnya 50.000. Oh. Oh, niki pas alit niki. Ah, wéh, saya nguluk-nguluk niki, sekan niki. Oh. Oh, 30.000, dua, tiga, 10.000, tiga, 20. Niki 50.000, niki asli uangé, tolih gambarné ngenah nu. Yuk. Silakan naik ke atas. Yang cewek juga boleh, yang cewek juga boleh. Cewek, niki, ayo, yang cewek, niki. Yang cewek. Ayo, ayo. Ayo, ayo, yang cewek juga boleh. Ayo, nah, niki. Boleh jinah 50.000, dados tumbasang gigi nih. Ayo, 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 ayo. Ayo, ayo, yang cewek juga boleh, yang cewek. Ya. Oh, niki pas terlalu alit, niki pas. Pas terlalu alit. Yang cewek ada lagi yang cewek? Ayo, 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 ayo. Nah. Ya, empat orang. Lagi satu, ada? Rama, Rama. Rama, Rama. Niki Nakula Sadewa. Sing Nakula Sadewa tuh. Cernak kembar apa, Cak? Upin Ipin tuh. Ya, ya, ya. Digeserkan sedikit. Catul, geser. Catul. Nah, Arta. Arta. Niki, nah. Coba ditakonkan adanya. Niki kan ya? Oh, milu, milu. Milu, milu. Ada, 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 ada. Orang, nah, orang, orang. Weh, lah, lah, dah, tapi wah. Nih, ke jalan jero Beneso, Plir. Dah, takon ada, anu. Wih, nih ijo yang beli udang kéné nih, nah. Nu limited edition udang. Limited. Ah, sira pesengané? Catul. Nama lengkap? Catur Aksa Kusuma Wijaya. Catur, mih pas lantang cang ingat sabdi. Dipanggil nama Catur. Catur kelas berapa? 3. Kelas 3. Nama bapak siapa? Nyoman Gede Wijaya. Iya, Gede Nyoman Wijaya. Nama ibu? Ni Ketut Wirayuni. Ih, luar biasa. Zaman sekarang nih, kok, nggih, harus tahu nama orang tua. Kenapa kénten bénjang pungkur sira uning melali ke beken berkio ilang, terus? Takonnya apa naé? Oh, berarti Pak Kituk, kadén manten kénten. Sing ya Pak Kituk. Ya. Pih, né pariwanen si dekap di anjir, Plir. Cita-cita Catur. Cita-cita jadi apa? Oh, tukang dekorasi. Oh, contoh wénten polisi, polwan, pramugari. Polisi, ya. Polisi. Luar biasa. Nah, ini bucu dini, bucu dini. Siap tadi gini juga ada ini. Nu itu ngatut, nu gigi ngatut. Namanya siapa? Gede Epat Latiana. Ah, ini paling cantik. Apa orang itu? Gede, gede sira? Gede Epat Adnyana. Gede Apat? Evan. Evan. Evan Adnyana. Wih, kelas berapa? Kelas 1. Kelas 1. Bu Wani naik atas panggung luar biasa. Nama Bapak? Tiago Bagus Eva Widiana. Ya. Ibu. Ni Luh Yeni. Ah, oh, singkat Ni Luh Yeni. Cita-cita gedé Evan? Tentara. Tentara. Luar biasa. Tentara. Bo maciri dadi tentara né. Iya, iya. Uling cenik bo bani kehilangan gigi. Oh, iya. Berarti berani menaruhkan nyawa. Saja. Untuk perjuangan. Tuh, jadi, tuh, jadi. Né sugra, tiang jero bendésa. Jero bendésa. Harus né sugra. Siapa namanya? Pane. Pane. Nama lengkapnya? Pane Arta Sanjaya Putra. Iya, sing ngidang banget lantang. Pane kelas berapa? Satu. Kelas 1. Oh, kelas 1. Namanya, nama bapak siapa? Pasti Pak Pane, pasti, Pak. Nama, Pak Pane. Nama keren ya, nama keren jumah-jumahnya kau mau. Lampu, lampu. Sing. Ah, siapa namanya? Oh, lampu, kok dia ada bapaknya. Oh, awang lampu. Sing. Ah, nama ibu? Nah, ibu kita bercitanya. Cita-cita Pane dadi napi? Presiden. Presiden. Kang Idang, suatu saat nanti, Wan. Saja. Presiden Indonesia, Pane. Asal dari Ayonan. Ayonan. Luar biasa. Luar biasa. Nih, nih, can aku anu. Satu-satunya wanita. Bener, Gede? Namanya siapa? Ni Putu Ratih Karista Dewi. Ah, Ni Putu Ratih. Ratih, Ratih itu kan bulan. Bulan. Banyak bunter jadi bulan. Kelas berapa? Kelas 1. Kelas 1. Ini lagi ini TikTok nih dia ini. Oh, nerang. Nerang, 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 nerang. Wah, hebat, hebat. Hebat, hebat, hebat. Bapak siapa namanya? Kari Artawan. Oh, Pak Kari, wénten Kari? Oh, Kari, Kari. Kari, Kari, Kari menggambar. Pak Kari Artawan. Napa? Ibu, Ibu? Duyani. Juliani. Cita Duyani. Duyani. Ya, ya. Kéné pun nak dadi sepelih. Dadi sepelih. Cita-cita? Dokter. Dokter. Aduh, sing do cita-citané. Polisi, tentara, dokter, presiden. Pane memang selalu bawah nih tuh. Bawahan. Oh, kamu jadi apa? Polisi? Saya. Saya. Nah, nih, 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 Swastiastu. Nama Arta, Arta. Arta kelas berapa? Kelas 2. Kelas 2. Bapak siapa namanya? Mulyado. Ya? Miliarder. Wayan Mulyado. Mulyado. Ibu? Ibu? Ni Luh Mulyani. Oh. Ini lu wong sana. Mulyado. Mulyado, Mulyani. Mulih mu. Mulyado, Mulyani. Mulia, mulia semuanya. Semua mulia. Cita-cita? Jadi polisi. Polisi. Tuh, cocok nih. Polisi apa? Polisi tidur. Ya, sekarang Bapak polisi, Bapak tentara, Ibu dokter, dan Bapak presiden. Presiden. Apapun cita-citanya, paling tidak harus bisa baris berbaris. Paling sing dasar. Oh, sudah diajarkan baris berbaris di sekolah? Sudah ya? Sudah. Ya, dengarkan apa-apa. Baris, baris. Om-om kasih apa-apa ya. Pandangan lurus ke depan. Pak Presiden, maju sedikit. Oh, coba jaga jaraknya. Ya, Ibu dokter, minggir sedikit. Nah, pasti dokter gigi ya. Pandangan lurus ke depan. Siap, Pak. Siap. Oh, presiden dan lain, Ji. Nah, presiden atau dia mau baris? Oh, sing saja, ya, sing jadi mau Pak Presiden aja. Siap, Pak. Hormat, gerak. Oh, tegak, gerak. Iya. Istirahat di tempat, gerak. Oh. Istirahat, Pak Polisi. Pak Tentara, Tentara. Istirahat. Bentar, Pak Polisi. Nah. Siap, gerak. Nah. Besik-besik sini, nah. Besik-besik, nah. Bapak Polisi. Nah, satu. Maju dulu, maju dulu. Tes. Siap, gerak. Hormat, gerak. Tegak, gerak. Hadap kiri, gerak. Oh, oh. Oh, lurus. Polisi harus gitu. Pak, malihnya mana ke kiri? Asik. Oh, boleh. Oh, lurus, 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 lurus. Oh, ini, ini, ini. Jadi ini Pak Bapak tentara, TNI. Tentara. Tentara, tentara. Tentara. Siap, gerak. Nah, mula gitu. Saja. Dalam TNI, Angkatan Darat, Angkatan Laut, Udara, ada orang siap, siap. Siap. Siap, Komandan. Oh, saja. Udah benar, udah benar. Benar, benar. Nah, ini lu. Ada. Siap, gerak. Hadap kanan, gerak. Ah. Tuh paling benar. Bagus, bagus, bagus. Nah, bukannya mau benar, mau benar. Mau benar. Mau benar, mau kanggo, mau kanggo, mau kanggo. Hadap kanan, gerak. Ah. Tuh paling benar, mula tuh ya, ruat, ruat, Ben. Sekarang Ibu Dokter. Ibu Dokter, ya. Siap, gerak. Hormat, gerak. Tegak, gerak. Hadap kiri, gerak. Oh, benar, benar. Pak, semoga Bu Dokter dan Pak Tentara berjodoh. Jodoh, ya. Karena yang orang di hadap kanan mau palu, tak. Ah. Né sing hadap kiri ke bucu, kamu. Ya, ya, nah, nggak lulus. Nah. Bapak, Bapak, polisi lagi satu. Polisi lagi satu, apa ini, maro yo? Udahnya apa polisi sandar kilat ini? Oh. Apa kita sama tatu? Siap, gerak. Oh. Pak polisi, dengarkan apa-apa. Siap, gerak. Hadap kiri, gerak. Ya. Luar biasa. Luar biasa. Betul. Ah, mangkin tolong semua duduk, Pak Presiden mau datang sekarang. Ah, Pak Patwal, Presiden. Pak Patwal, Pak Wal. Pak Presiden. Kok jalan ini kan? Cang berpikir, Wan. Cang berpikir, yén kéné Pak Presiden, engké ya ke gumi ya. Ya, Pak Presiden. Pak Pande, mohon maaf, saya ungkul-ungkul. Dengarkan apa, Pak, pandangan lurus ke depan. Siap, gerak. Nah, Bu Presiden bebas, bebas, kita kena nih. Yang tadi. Pandangan lurus ke depan. Hadap kiri, gerak. Polos saja nih. Ya, Presiden kembali ke tempat dulu. Nah, jadi cing emang, anu. Sekarang baru ke tahap eliminasi. Eliminasi nggih. Eliminasi nika, nyén sing iso nyawab bisa turun. Artinya dieliminasi. Eliminasi. Siapa yang bisa jawab, angkat tangan nggih. Siapa nama Presiden Republik Indonesia? Pak Pande. Pak Jokowi. Jokowi. Wih. 1, 0, 0, 0. Biar udah meliner kéné. Oh. Iya, kéné. Kerauhan saja. Pertanyaan yang kedua, siapa bisa angkat tangan nggih? Siapa nama Bupati Badung? Pak Presiden harus tahu nama Pak Bupati ya. Satu, dua, tiga, empat, lima, kaos. Kaos. Siapa nama Gubernur Bali? Nah. Ada yang bisa? Nggak ada. Nah. Berapa orang yang kelas 1? Satu, dua, tiga. Kelas 1 nggih. Nah. Dua tambah dua. Angkat tangan, udah semprot semuanya. Ulang. Empat, ulang ya. Yang bisa angkat tangan. Lima tambah lima. Iya, berarti satu, satu, kosong, kosong, kosongnya. 550, cuma 550. Wah, podo alam dong. Untuk kelas 1 yang ini. Empat dikurangi dua. Satu, dua. Dua. Bagus. Kan bedik kan eliminasi tuh. Pak Presiden bani ngono gitu. Bani, bani. Mau orang, maaf Pak Presiden. Nah, maaf Pak Presiden. Dua dikurangi sedikit. Coba kurang sedikit. Ini naik, kan? Saya ada. Dua dikurangi satu. Tiga. Wah! Calon presiden yang luar biasa. Oke, kita nanti dukung Pak Pande menjadi seorang presiden luar biasa. Ada cak orang kita, kenapa saya bilang beliau adalah orang yang luar biasa? Saja. Dua kurang sedikit, kurang satu, yang seharusnya jawab satu, beliau bisa menjadikan tiga. Tiga. Dari tidak ada menjadi ada. Luar biasa. Presiden merakyat nih. Nah. Énggal Menteri Keuangan bangkrut gini. Jadi, ini cara panggalih juarané dua walu. Ah, bang pertanyaan jani bin besik. Ini kan pertanyaan. Eliminasi walu dua. Eliminasi ada dua player. Ya. Gunung yang tertinggi di Bali adalah gunung Agung. Satu, satu, maju. Berarti maju, maju, maju. Maju, maju. Nah, alih bin besik kita. Alih besik gini. Ah. Lagu apa yang dinyanyikan oleh beliau? Nah. Berarti né jak telu né anggap eliminasi, Plir. Oh gitu. Jak dua gén. Jak dua gén, Pin. Oh gitu. Ya. Silakan bertiga, Pak Presiden. Maaf sekali, Pak Presiden, nggih. Silakan kembali duduk drika, nggih. Ampun, cebur drika, nggih, Pin. Silakan duduk dulu, nggih. Duduk. Silakan. Duduk, duduk. Dieliminasi karena tidak bisa menjawab. Eliminasi, ya. Nih, nu bén dua nih, gén, Bo. Padahal cang dot gén ukung to dadi presiden, man. Ini uang berapa? 50. Asal nempis enggak. Carané gén, Wan? Ada. Oh, ganti dah gaji plastik, Ji. Oh. Ngerti, Ji, Wan? Ayo. Patuh. Ah, malih, malih. Oh, tan. Oh, nggih, nggih, banyak, nggih. Siapa yang bisa bilang cengkeh, cekuh, kencur? Cekuh, kencur. Dengan cepat. Dengan cepat lima kali, nggih. Cengkeh, cekuh, kencur. Cengkeh, cengkuh. Agak cepat. Cengkeh, cekuh, kencur. Cengkeh, cekuh, kencur. Lima kali. Cengkeh, cekuh, cekuh. Nah, nah, nah. Pak Arta, Pak Arta. Pak Arta, Bang, dek dulu, Bang. Cengkeh, cekuh, kencur. Cengkeh. Adi cerita. Cengkeh, cekuh, kencur. Cengkeh, kencur. Cengkeh, kencur. Mbak, ulang lagi sekali. Cengkeh, cekuh, kencur. Cengkeh, cekuh, kencur. Yén kéné kéweh kali juarané, Plir. Engkén carané? Carané paling aluh engkén. Jadi ini kan udah dua. Oh. Onén goyang, Plir. Oh. Yang mendapatkan tepuk tangan terbanyak dari penonton tuh akan mendapatkan uang tunai 50.000 rupiah. Iya. Diiringi oleh musik jaipongan dari Agun. Dan Kendang Kempul. Iya, Kendang Kempul. Sudah siap? Iya. Ya. Yang goyangannya nanti mendapatkan tepuk tangan terbanyak akan mendapatkan uang 50.000. Yeay. Oke, kene. Yo, yo. Oke. Eh, catat, catat, catat. Goyang, goyang. Wih, ternyata nengil-nengil nengel nih, Plir. Ada itu. Maro nih sing juali lak lak lak. Sekarang waktunya penilaian nunas, Ratu Ida Dané sinareng sami memberikan penilaian malarapan antuk tepuk tangan. Saja. Sané cén pinih becik, pinih akéh, molihang tepuk tangan, nika sané polih jinah 50.000 rupiah. Cetul, eh, cetul. Catur dan Arta. Arta. Catur Arta. Catur Arta. Digeserkan sedikit. Kontestan pertama, Bapak Arta. Nunas tepuk tangannya. Oh, penonton yang hadir 1.000, tepuk tangan aja 250. 250. Kepada Bapak Catur. Oh. Berarti menangnya adalah Bapak Catur. Padahal masih banyak menang ke atas panggung. Ini caranya. Bang masih 10.000. Oh gitu. Nah, Pak Catur ini uangnya. Ini Pak Catur, Arta. Oh, Pak Arta ini uangnya. Ada yang sudah siap? Udah. Nanti dibelikan apa? Ah. Ya, ya, silakan duduk nih. Ya. Nah. Pak Presiden aja nah. Iki aku Pak Presiden. Ini Pak Presiden. Bang, dah setali kan? Ah. Pak Presiden mau uang? Ora kau mundur kan mau maju. Doh, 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 doh. Iya. Wah. Nang udah main, nang udah main. Kenyem nih, kenyem manis ngemangsang tuh. Pak Presiden bisa goyang. Coba. Coba, lu coba, coba dulu, coba dulu. Coba dulu goyang. Oke, babak final. Pak Presiden sekalinya bisa goyang ini. Lagi sekali. April. Hah? Ternyata harus dibagi dua pis nih. Ada bensin, Pak. Ada. Ada bensin. Nyén? Nih, sing oren di anjing nyeri nih. Nih, nih. Iya, ada anu mana nih? Halo, siapa namanya? Oh, nih. Oh. Saya nama Ali sih. Oké, né carané. Nggih. Né, lu pis wék-wék nah. Lu pis wék kan banyak. Nah, carané kéné. Nah, karena catur juara, catur pang duangsa. Duangsa. Nah. Nah, celak di kantong pas hilang. Nah. Ya. Ore, silakan duduk. Ya. Ya, luar biasa. Luar biasa. Ternyata di ayunan cikal bakal pemimpin sudah banyak sekali. Ulung, ulung. Ini, aduh, aduh. Kita bang ngalih gaé, ngalih pis duangsa kan mau pangsa kan itu loh. Tapi tiang nunas ampura ampun banget, ampun cingak jinah yang tiang berikan nggih. Nah. Nika wantah anggén tiang motivasi untuk memajukan Desa Ayunan ke depannya. Artinya, cikal bakal orang-orang intelektual sudah banyak sekali. Alit-alit nih, kelas satu mau banding berhadapan dengan orang banyak. Orang banyak kan tuh luar biasa. Mentalnya luar biasa. Jadi, raga